Aslında seni ellerimle savcıya hırsızlıktan teslim etmem gerekirdi. Lütfen yapın Doğan Bey. Elinizden geleni ardınıza koymayın. Çağla lütfen gider misin? Ağzımdan daha da tatsız şeyler çıkacak. Size iyi günler Doğan Bey. Sayenizde günün pek iyiliği kalmadı Çağla Hanım. Ama Allah var, seni çok özledim. Daha dur anlatana doluyor gözlerim. Yananım yok. Sensiz beni ben de sevmedim.